me conocen, yo soy Akemi y bienvenidos al mundo, el mundo de Akemi. Bueno, lamento el ruido. Eran unos motos. Y bueno, hoy lo que más... Hoy lo que vamos a estar haciendo es decorar, arreglar slime pegajosos como este que tengo acá, o arreglar slime duros como este que tengo acá. Y para eso, para los slime pegajosos tengo aquí activador, y para los slime duros tengo pegamento, que por cierto hay que ponerle agua al pegamento, más o menos un poquito menos de lo que hay en el pote, para que quede bastante así medio más pegajoso el slime duro. El primero que vamos a estar arreglando es este slime que tengo por acá, que es medio pegajoso. Es medio pegajoso todo. Ay, vean chicos, vamos a ponerlo acá. A ver si lo ven. Miren. Es este de acá. Le vamos a poner activador. Miren. Ahí está. Así que vamos a ponerle un poco de activador, que lo tengo acá. Vamos a echarle una tapita más o menos. Fíjense. Ahí está, ¿ven? Ahora vamos a agarrar el slime. Vamos a frotarlo todo en nuestra mesa, o cuaderno, mejor dicho, que lo puse ahí arriba. Y ya se irá despegando, pero cuidado, si el slime tiene brillantina, de no sacársela del pobrecito slime. Como sufriera, ¿no? Como si sufriera el slime. Y bueno, pues el slime le quedará súper lindo una vez. Bueno, lindo ya estaba, pero le quedará menos viejos. Súper. Y miren, vamos a guardarlo en su pote. ¿Cómo quedó la cuadernola? Quedó todo llena de brillantina, no sé si lo captan. Bien. Bueno, vamos con el otro slime. Ya no quiero gastar tanto motor. Ya no quiero gastar tanto activador, entonces vamos a arreglar el slime duro. Es uno que yo hice para Navidad. Miren. Después vamos a decirle cómo se hace. Es que no sé si captan la serpentina. Ahí está. Bueno, vamos a ponerlo aquí. Vamos a agarrar el pegamento. Vamos a echárselo para que ustedes vean. Listo. Ahora a remover el slime. Espero que esto lo haga un poco más, no sé, como pegajoso, sticky. Tampoco nos pasemos y que nos quede todo ahí una guacalada. Miren, ha funcionado. Se ha quedado más. Vamos a ponerle más. Ya, bueno, no voy a gastar más porque miren lo que me queda. Y que no se burlen, pero es el único pegamento que tengo. Porque yo no soy de esos youtubers así que tienen 1000 millones de dinero ni pueden comprar todo el día dinero. Tengo bastante. Pero tampoco la pago, así que bueno, chicos, vamos a revolver nuestro slime y ñaca. Nos queda más o menos estirable, ¿ven? Pero como estaba antes, ahora como está ahora, bastante bien. Está absorbiendo la brillantina del anterior. ¿Escucharon ese ruido? Está absorbiendo la brillantina del anterior slime. Vamos a echarnos más pegamento. ¡Ah! ¡Qué asco!
subir. Arre. Arre. Likes, si ustedes suelen decir mucho arre. Y también like para la segunda parte. Voy a dejar una meta de likes. 5 likes para la segunda parte de Slime Makeovers. O mejor dicho, porque no me sé escribir mucho eso, es arreglando Slime 2. Bueno, así su slime le queda súper estirable, haciendo ruidos satisfactorios. Y bueno, lo guardo en este pote. Que miren cómo ha quedado azul de tanto este slime ahí. Ahora vamos a agarrar el otro y vamos a mostrarle cómo. Y ustedes si pudieran oler esto, está súper. Vamos a activarlo un poquito más porque queda más o menos. Ay, ven. Ay, una amiga mía que vino a mi casa y ayer a jugar y a hacer slime, se le pegaba el slime en la mano. A mí no se me pegaba, pero a ella sí se le pegaba bastante. Para lo que se me pegaba a mí, a ella se le pegaba más. Wow. Bueno, chicos, vamos a absorber todo muy bien el borax. Wow. Ahora sí que ha quedado bien. Y para sacar el slime de la mano, sí, se lo veamos. Tienen que hacer así. Y quiero aprender un truco que... Vamos a guardarlo. Lo guardo en un recipiente donde dice... A ver, acá. Donde dice... un pastelito. Pero aunque no parece esto, que miren. Es de un kit de slime que me regalaron para Navidad. Y bueno. Vamos a cerrar esto porque me salpiqué todo en la cara. ¿Y qué hacemos ahora? ¿Qué tal si...? No, mejor no, porque ya les mostré en un vídeo haciendo slime. Si no lo vieron, ¿qué esperan en verlo? Darle like. Y por cierto, suscríbanse a mi canal, activen la campanita para que les lleguen todas las notificaciones de mis vídeos. Pinchar el botón de like y se activa la campanita, mucho mejor para mí, porque me dan un cariño enorme y yo los quiero mucho. ¡Mua! Así que chicos, se activa la campanita, así les va a llegar todas las notificaciones de mis vídeos, así. ¿A quién me subo video? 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 Bueno, hasta la próxima.